Halo pecinta kucing. Bunda mau curhat nih. Kucing kalian kayak gini juga nggak? Setiap mau apa? Harus langsung diturutin. Kalau nggak dia langsung tantrum. Guling-guling di lantai sambil nangis. Belum berhenti kalau belum diturutin. Kalau minta permen sih hal biasa. Tapi kali ini beda masalahnya. Masa dia minta kawin? Emang ada kucing tetangga yang mau sama kamu?